Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 167 deg sensla n Rwu Taḍsa, tiseḍsayin n la vidéo-yini d nekk i tent-id-ixtaren merra, ɛelmeɣ ad wen-ɛejbent nezzeh, ad tt-id-teṭṭsem seg wul. Ilit kan did-neɣ i wakken ara nili did-wen, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Ayaw ɣer taḍsa n ccraḥa. Taḥkayt-ayi teḍra s tidet da deg temnaḍt-nneɣ, deg taddart imi qqaren Taymanit Uḥeddad, ladɣa semman-as ɣ isem n jeddi-tsen d amrabeḍ, qqaren-as Sidi Mḥend Uḥeddad. Ihi nniɣ-ak yiwen wass, yiwen wergaz iwwi-d aqelwac ad t-id-iṣeddeq i lǧameɛ-yini d lweɛda. Akken kan i iteddu ad istasyuni s tkerrust-is, i wakken ara d-iṣedder aqelwac-nni kan, rruḍa-ines iḥkem-itt-id yiwen lbar n wuzzal. Argaz Rebbi yefqeɛ, izɛef, ur iɛlim ara iman-is lammi d-iṣubb ddin annect-ilat n ṣṣaf n tejmaɛt. Xersum mi d-iǧǧa aqelwac-nni iruḥ, tameddit-nni swaswa teḍra did-s l'accident s laman-nwen, lammi yekla ɣer sbiṭar. Yiwen n yan iḥḍren akken tajmaɛt, imi d-iṣubb wergaz-nni ddin, isla mi yexdem l'accident, iruḥ ɣer ɣur-s. Inna-yas, inna-yak jeddi-tneɣ Si Mḥend Aḥeddad deg leɛnaya-s, j'ai pas besoin de ton qelwac. Tadyant-ayi ad tt-id-nawi f wawal i d-neqqar ittaṭṭaḥ-d deg twaɣit. Ladɣa zik-nni tulawin n tmurt n Leqbayel msakit yeḍra did-sent lbaṭel d aberkan. Ssebba kan akka d tameẓyant neɣ mebla ssebba, ad ččent s tiɣrit neɣ ad nnebrunt. Ihi iɛawed-iyi-d yiwen d lɛebd ameqqran, inna-k asmi lliɣ d aqcic d ameẓyan, ddiɣ yiwet n tikkelt d baba ɣer ssuq. Imezdaɣ n tmennaḍt-ayi-nneɣ d imesdurar ttsewwiqen ɣer Lwad Amiẓur. Ad awin lɣella i d-jemɛen deg tfellaḥt-nsen, akka d irden, neɣ d timẓin, neɣ d zzit, neɣ d tazart, iḥbuben, ad t-zzenzen dinna, s yidrimen-nni ad d-aɣen ayen ur nettnuz ara dayi, akka am lqahwa, d sskeṛ, d lgaz. Inna-k lḥaṣun nbekker ṣṣbeḥ zik, zik qbel lefjer. Ad tili d ssaɛtin neɣ d 3 n ṣṣbeḥ. Newwi did-neɣ aɣyul, nɛebba-yas lɣella-nni, sselɛa-nni ara nezzenz akken, ma nekk d baba nettmesteɛfaw, nuba ad irkeb nekk ad dduɣ f uṭar, nuba ad rekbeɣ nekk netta ad iddu f uṭar. Akken akken lammi tefrari tafat yuli wass, tuɣ newweḍ ɣer Lwad Amiẓur ɣer ssuq. Issers-d baba sselɛa, yettraǧu ad tt-yaɣen. Nɛus, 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 ulac asewwam, widak i d-isteqsayen ur s-fkin ara ssuma lɛali. Lammi yefra ssuq ur izzenz acemma zzi-s. Ihi yerra-tt-id, nuɣal-d akken ad nruḥ. Mi walaɣ baba yeḥzen, yenneqlab wudem-is deg lɣecawat, ssusmeɣ ur s-d-nniɣ acemma. Lalmi d-nejba i yiwet n tiɣilt tettbin-d taddart-nneɣ. Nniɣ-as a baba, atan qrib ad d-niweḍ ɣer taddart, attan tettbin-d fell-i bɛid, ah. Iɛedda irfed-d asekkud-is ɣer ɣur-i, inna-k xersum ruḥ tura s tazzli zwir ɣer uxxam, kin-as i yemma-k tout de suite ṭṭef abrid-im ɣer uxxam baba-m, ma la wwḍeɣ-d ufiɣ-kem dinna atan terwi fell-am ass-ayi. Yiwen wergaz deg tmennaḍt-ayi-nneɣ, yuɣ meskint yiwet n tmeṭṭut ur txuṣṣ deg tezmert. Ɛacen lwaḥi xilla, mazal-ihen ar tura, ladɣa sɛan-d dderya, meqqrit, zewjen, d acu kan meskint tameṭṭut-nni tudert-is akk tefka-tt-id f ddwawi d ṭṭebba. Kul ass meskint atan tettwaqreḥ s uqerruy-is, attan s iɣsan-is, attan d listumas. Argaz-nni meskin daɣen yenɛettab, kul ass yettqelqil-itt ɣer ṭṭebba d ddwawi ɣer sbiṭarat, yeddiguti. Lammi d yiwen wass izɛef kan, inna-yas, inna-yas: "Ayhuh, a tameṭṭut-ayini, ur temmuteḍ, ur teddireḍ, ur teǧǧiḍ amkan i tayeḍ." Nniɣ-ak yiwen d aqewqaw, ɣur-neɣ aqewqaw d win ur nettfak ara awal-is. Ihi aqewqaw-ayi issutur f uxeddim, ittqellib lxedma. Ikka-d akk ddunit ur yufi ara. Iteddu teddu deg temdint issutur, lammi s-tban yiwet la bibliothèque, tamkarḍit, anda znuzan les livres, idlisen neɣ tiktabin. Ikcem isteqsa, ini-as: "Ma la teḥwajem axeddam?" Nnan-as: "Wellah ar iwwi-k-id Rebbi swaswa. Ussan-ayi wellah ar txuṣṣ lbiɛa day ɣur-neɣ. Nettqellib neɣ nessutur f uxeddam ara yawin tiktabin-ayi, idlisen-ayi ɣer ssuq, ad hen-izzenz din." Argaz-ayi inna-yas: "Irbeḥ, qebleɣ." Nniɣ-ak ass amenzu deg lxedma-s fkan-as akarṭun annect-ilat. Iruḥ ɣer ssuq izzenz-ihen merra. Lammi d-yuɣal tameddit, wehmen akk ixeddamen deg temkarḍit-nni. Nnan-as: "Amek akka i tessawḍeḍ tezzenzeḍ-ten merra? Acḥal ixeddamen i d-yusan ɣur-neɣ, nefka-yasen akka ikarṭunen ad zenzen, wellah ur zzenzen yiwen. Amek i txedmeḍ kečči?" Irra-yasen-d, netta ladɣa nenna-d isqewqiw. Nni-as: "Labud kra win ara d-ddmen livre iɛjeb-as, ad s-iniɣ ma la ad taɣeḍ neɣ ad k-t-id-qqreɣ. Ata taɣen din, din." Nniɣ-ak yiwen isteqsa amɣar d amecḥaḥ. Nni-as: "Acuɣer a ɛemmi ur txeddmeḍ ara akka lxir ad tawiḍ ttwab?" Irra-yas-d umecḥaḥ-nni. Inna-yas: "Win imi yekteb Rebbi ad ikcem ɣer ǧahennama, d acu ara d-isfayed deg ttwab? Ma d win imi yekteb ad ikcem ɣer lǧennet, ur t-yeḥwaǧ ara. Arwaḥ tura sefhem-it-id." Nniɣ-ak yiwen d nniya yuɣ-d ssaɛa. iffeɣ-d akka ubrid, ittɛelliq-itt kan, isteqsa-t-id yiwen, ini-as: "Acḥal ssaɛa a ɛemmi?" Ini-as: "Iwacu i testeqsayeḍ f ssuma? D yemma-k i yi-tt-ixellṣen?" Nniɣ-ak yiwen wergaz inna-yas i tmeṭṭut-is, nni-as: "Ur tezmireḍ ad tedduḍ akk udi mebla dadda-m." Terra-yas-d, nni-as: "Ṣafi tɛeqleḍ iman-ik, kečč d asebbaṭ." Tenna-yas tmeṭṭut i wergaz-is, nni-as: "Ass-agi ṣṣbeḥ yiwen wergaz ittdiṛunja-yi, ittmesxir fell-i deg tilifu." Irra-yas-d, nni-as: "Lukan iẓra ccbiha-m, wellah ḥaca fell-i ur imesxer." Nniɣ-ak yiwen d amsebrid, mi d-iwweḍ ɣer yiwet n taddart, yesla idden ṭṭhur, iɛedda ikcem ɣer lǧameɛ. Yufa uma d yiwen anagar netta d ccix-nni. Iẓul deffir-s. Ccix-nni bezzaf i iṭewwel deg tẓallit. Iṭul, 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 lemmi t-qerrḥen iṭarren-is. Lemmi isellem ccix, iqleb-d ɣer deffir, isteqsa argaz-nni. Nni-as: "Llah rbeḥ, hal zeydeɣ neɣ sneqseɣ deg rrkaɛ-i? Ur tettwalaḍ ara ma la ɣelṭeɣ?" Irra-yas-d umsebrid-nni, inna-yas: "Kečč ur teɣliḍeḍ ara, i iɣelṭen d nekk i iẓulen deffir-k." Nniɣ-ak yiwen wergaz, netta akked tmeṭṭut-is, kecmen ɣer yiwen n supermarché annect-ilat. Netta ladɣa argaz-nni ɛejben-as les meubles akked dduzan n wexxam, tameṭṭut-nni ɛejbent-as tqendyar d lqecc n lxalat. Ihi kra n cwiṭ kan akka mmiɛraqen. Argaz-nni issuter fell-as, iqelleb, iqelleb, ur tt-yufi ara. Tusa-yas-d tikti, lfekra. Iẓra-d akka yiwet n tmeṭṭut tɛedda-d zdat-s kan, inna-yas: "Rǧi kan a tameṭṭut, ad kem-d-sseqsiɣ." Tenna-yas tmeṭṭut-nni: "D acu tuḥwaǧeḍ?" Nni-as: "Xaṭi, ur ḥwaǧeɣ kra. Ɛelmeɣ kan belli tameṭṭut-iw akken tebɣu teɛreq, anda tebɣu truḥ, lukan ay d-tẓer ttmeslayeɣ d ḥedd lxalat kan ad tewlilef, ɣas a lukan ad tali deg lqaɛa." Nniɣ-ak yiwen uqcic d ameẓyan isteqsa baba-s. Inna-yas: "A baba, d acu i d lferq gar lmektub d lmuṣiba?" Irra-yas-d baba-s, nni-as: "Teẓriḍ a mmi, amedya tura lukan ad nruḥ ɣer lebḥer ad nɛum, yili yemma-k ad teɣreq." Nni-as: "Wayi qqaren-as lmektub, ur nesɛi d acu ara d-nini." Nni-as: "Lameɛna lmuṣiba, ma la teffeɣ-d yemma-k tessen ad tɛum." Yiwen urgaz isla rran-d les bulletins i lwacul iɣaren, iruḥ isteqsa mmi-s. Nni-as: "Sliɣ dayen tfukem les examens, rran-d les bulletins. Anda-tt lbulletin-inek kečči?" Irra-yas-d mmi-s. Nni-as: "Llah, fkiɣ-as-tt i mmi-s n lǧar-nneɣ." Nni-as baba-s: "Iwacu ara s-tt-tefkeḍ i mmi-s n lǧar-nneɣ? D acu ara s-ixdem?" Irra-yas-d mmi-s. Nni-as: "Inna-yi-d ad tt-awiɣ ad sdehceɣ s-yes baba kan ad k-tt-id-rreɣ." Nniɣ-ak llant tlata temsal deg wacḥal aya ur ttefhimen ara medden. Tamezwarut, les dessins animés, rusum mutaḥerrika-nni n Tom et Jerry, acḥal aya tura ur neɛlim Jerry weqt ara t-ičč Tom ad nethenna zzi-s. Tamsalt tis snat f les publicités n shampoing. Merra mkul ṣṣenf n la publicité i k-qqaren d tayet shampoing numéro 1 deg ddunit. Ur neẓri ara anita i d shampoing numéro 2. Tamsalt tis tlata, la publicité n dentifrice. Mkul ṣṣenf n dentifrice i k-qqaren d waya f acu i ttweṣṣin ṭṭebba. Ur neẓri ara aniwi dentifrice f acu ur weṣṣan ara ṭṭebba, ad nbeɛɛed fell-as. Nniɣ-ak yiwen d afuyan d aṭuqtan, iruḥ ɣer ṭṭbib, ibɣa ad t-id-issefhem d acu ara ixdem bac ad inqes deg lmizan. Inna-yas ṭṭbib-nni: "Ilaq ad tessenqseḍ deg lmakla, ad ternuḍ ad txedmeḍ lespur." Inna-yas: "Tɛelmeḍ belli mi ara teččeḍ yiwen uhamburger, ilaq-ak ssaɛa d uzgen kečč d lespur bac ad tessenqseḍ ayen i k-d-irren akken. Tfehmeḍ d acu i k-d-nniɣ tura?" Inna-yas-d ufuyan-nni: "Ih, fehmeɣ." Ṭṭbib-nni icukk-it ur ifhim ara. Inna-yas: "Aha tura ɛiwed-iyi-d d acu i k-d-nniɣ." Inna-yas ufuyan-nni, inna-yas: "Ih, ttusemma tenniḍ-d ma la ččiɣ ahamburger, am akken xedmeɣ ssaɛa d uzgen n lespur." Nniɣ-ak yiwen wergaz iruḥ ɣer umɣar azemni ad t-isseqsi. Amɣar azemni d amɣar ameqqran ifehmen, ijerrben ddunit. Isteqsa-t-id wergaz-nni. Inna-yas: "Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ d acu i d lḥaǧa lɛali akk deg ddunit ad tt-isɛu yiwen." Inna-yas-d umɣar azemni, inna-yas: "Ulac icban leɛqel." Irra-yas-d wergaz-nni, inna-yas: "Imal ulac." Inna-yas: "Ad isɛu tagmat lɛali ara t-iḥadden." Irra-yas-d wergaz-nni, inna-yas: "Imal ulac." Inna-yas: "Ad isɛu idrimen bac ad t-ḥubben akk medden." Inna-yas: "Imal ulac." Inna-yas: "Ad isɛu tterbiya lɛali ad t-ttqadaren medden." Inna-yas wergaz-nni: "Imal ulac." Inna-yas: "Mal ulac, ad immag d amsusmi, ad imneɛ deg ccer n medden." Inna-yas wergaz-nni: "Imal ulac." Irra-yas-d umɣar azemni, inna-yas: "Mal ulac akk wiyi, tlaq-as lmut, ad itthenni deg medden u ad tthennin zzi-s." Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n la vidéo-yini, ssarameɣ ɛejbent-awen tseḍsayin i wen-d-newwi. Ma la ɛejbent-awen, fket-aɣ-d afud s les j'aime, s les commentaires-nwen lɛali, s l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun, neǧǧa-yawen lehna.